Kempiz. Gwiskamantoù brav a zo ganeoc'h hein. Oh me 'blij din pa pa lavar merc'hed a lavar din oh 'po brav da en em santan kalz yaouankoc'h. Hag an dra-se en deus degaset deoc'h un dra evit kaout an aozer, an AOP. Attends mais non non war-lerc'h eo bet graet an 2010 eo bet graet ar kenvreuriezh. Ya ben justement evit an touristed, an tele pe un atersadenn d'ober un interview emañ zo gwisket e mod-se donc gwelloc'h goulenn get hemañ pe get egile. Du tape à l'œil eo quoi. Ya, ya, ya. Evit an douristed da gaourennañ diouzhoc'h. Ya, je peux prendre une photo avec vous, monsieur? Hag ar gwiskamantoù neuze zo graet e Breizh ivez peogwir Ya, gant gant ar Morlux. Ar Morlux. Evit netra evel-just, hein, on paour. Kempenn. Unan paour kempenn. Memestra penaos patron ar Morlux zo ar gevredigezh. Ya, ya, un taol kentañ evel-just eo bet lakaet e-barzh ivez kwa, peogwir a bae. Non mais on arrive war war ar bruderezh kwa. Ya, ya. Ha pet a dud a zo e-barzh bremañ? Ouh là là, 60 bennak. 60 bennak. Ya, un hanter eo à peu près. Lod ne welomp ket, hein, kar tud a-bouez a zo ivez, just Jean-Yves Le Drian, Laurie Tillman bet Miss France, ar pab n'emañ ket. Ah, n'eo ket bet goulennet digantañ matre. Non, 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 on deus ket kredet ober. Trump, Trump Non, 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 non. Me 'mo lavaret en-dro c'hellfemp goulenn n'eo ket le prince de Galles. Charles. A-raok 'mañ Charles, a-raok 'mañ Charles an trede. Mais non, n'eo ket bet goulennet ivez. Prince de Bretagne, mais zo republikan. Bremañ bremañ e eo ar roue. Ya, bremañ eo roue, ya. Ar roue eo ivez gav din. E vamm 'deus ket sikouret anezhañ bevañ keit-se. Ben kaset ni da bourmen da bretoc'h. Mar ket hiziv. Ar re zo tud seven. Ya. Da, da zad da vamm Ya, echu gant E komandi. E komandi. Neuze. Sañset pa pa vez kollet pep hini e zud e teuer da vezañ ozhac'h. Grand chef, ozhac'h meur. Ah ya, ozhac'h, Ozhac'h le grand chef. Le patriarche. Oui, voilà, Ozhac'h, an ozhac'h. Unan Santez Katell zo ah te zo te zo patron bremañ Kergavan neuze da Barin zo aet war e leve mezañ ah ya me zo ozhac'h chom emañ tret. Bon. A-raok echuiñ, Job en deus un dra bennak da da tout an dud. Ya, ya. Goulennet e vo Per non mat. Bon. Rosé Roscoff. Rosé Roscoff. Bon, Job en deus traoù da lâret c'hoazh. Ya, diwar-benn Simone Taillefer. Ah ya. Ya, tout an dud o deus klevet e oa partiet an nevez zo. Buan ya, ma 'm eus komprenet mat, ya. Hag siwazh evidomp-ni a-bouez evidomp aet kuit e teue aboe pell zo amañ. Dek vloaz muioc'h marteze. E gant e gwaz, ha koulskoude e gwaz a oa deus broioù all. Ya, ya. Setu eo un dra... Un dra trist memes tra evit tout an dud hein. Ya, ya, tud a zo bet er mor a dud ha kalz tud, kalz, kalz a dud en o za a-drek ha tud kozh met diaes memes tra hein barzh ne oa ket e-barzh an iliz hein e-barzh ar sal hag kontet eo bet e istor ivez Ne ouien ket e oa bet kelennerez e Kastell-Paol, dre zo bet lavaret, Karanteg. Hag e Bro-Afrik. E Bro-Afrik e-pad Penn-ar-Mad, Penn-ar-Mad. Ar pezh zo ganet e Montroulez ha desket brezhoneg e Bolazeg. Bolazeg, Gant e dud-kozh kwa. Ganet e Kastell? E Montroulez. Ganet e Montroulez. Skol, kichen ar skol d'an Ha dalc'het ganti taol-mouezh Bolazeg. Ah ya, ya. Mais e voa e a-walc'h da gompren memes tra. Bah ya. Ya. Joan deus lâret e vo laouen da zont da welout tout an dud amañ ur wech. Jean. Ah ya ya. Ya ya. Jean daio da welet ac'hanomp. Ya, ya. Tout an dud amañ. Ya, ya. Hag eñ zo da Eñ gouzout ket tamm brezhoneg evit ar Frañs. Un tammig memes tra marteze. Er yezh all bennak deus Et oui, kaozeal occitan. Occitan. Oui, aussi. Ah ya, ya, da lavaret da e oa bet ar tercet en occitan diwar-benn ar brezhoneg, ket? Mais doa kontet ma Traoù all. Rouez an dud hag a gomz yezh-se bremañ ket a-walc'h. O ya. Rouez an dud a gomz ar yezh occitan, oksitaneg an deiz-hiziv. Ya, nemet n'ouzon ket, 'meus ket komprenet mat peseurt diforc'h zo etre occitan ha katalan. Ah ya, n'eo ket ar memes tra, n'eo ket ar memes tra. Tamm ket evel memes tra. Ah bah ya, heñvel evel Ar c'hatalan a zea c'hoazh war-raok nevez me a zo ar yezh hag a za war-raok. An hini nemeti. Ya. Ni n'omp ket bet skoliet e brezhoneg tamm ebet. Nann. Met e bro Katalogn an dud a me gav din ez eus skolioù katalaneg. Hag a vuhez gwir e katalaneg, betek-henn ya. Ur c'hatalan hon eus klevet en deus lavaret met pet den a gaoz brezhoneg ? Ni ho lavaret 200 000 ha ni zo 13 million kwa. Ya, n'eo ket evel. Ah ben, n'eo ket ar memes tra. Non, non. Met okitaneg a zo memes klevet betek Bro-Itali. En, ya, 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 bet en kreisteiz, kreisteiz Bro-Frañs hag betek Bro-Itali. Neuze, Gilbert, peus un dra all da lavaret c'hoazh deomp-ni? Diwar-benn an ognon ma peus traoù da c'houlenn, ma peus nemet c'houlenn. Ah ya, goulennoù all diwar-benn an ognon? Dit ket da lavaret deoc'h penaos ober politik e Bro-C'hall nag e... Bon, echu neuze. Mersi dit neuze da vezañ deuet. Da ket mont deoc'h, plijadur eo. N'eus ket kalz a dro da, da, da gaozeal brezhoneg ken. Nann, nann. Tro e... Ket. Krog ez e-barzh quoi. Ba ya. Hag o wenneg n'eus ket bet graet an tra ebet e da nonioù. Lesket en deus bet ac'hanomp da ober. Kent pa hon deus bet lavaret dezhañ hag da Henri Moal, kadoriad da poent-se, hon doa c'hoant goulenn.